Боны рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уалдзӕг тӕмӕны бацыд, ӕрбахӕццӕ кӕны быдырон куыстыты рӕстӕг, ныр та уал ахсджиагдӕр у фосы зымӕгиуат. Ӕрӕджы хъӕууон хӕдзарады министр йӕ пресс-конференцийы куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фосы куыст уӕрӕхдӕр кӕны. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 90 000 сӕры. Фӕфылдӕр фысты нымӕц дӕр официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сты 87 000. Ӕдӕппӕтӕй республикӕ ӕхсыр райста 38 000 тоннӕйы фылдӕр, 15 000 тоннӕйы фылдӕр та дзидза. Фӕлӕ уый хыгъд раппӕлинаг нӕу маргъы куыст. Ам бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнынц ныллӕгдӕр. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр фӕнысан кодта, маргъдарӕн къабазӕн нӕдӕр федералон, нӕдӕр бынӕттон бюджетӕй ӕххуыс нӕ цӕуы. Уавӕр аивыны тыххӕй бӕрнон министр курдиатимӕ хъуамӕ фӕсида республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады уӕнгтӕм. Бӕлвырдӕй цавӕр цӕлхдурыл ӕмбӕлынц маргъдарӕн фабриктӕ ӕмӕ сӕм цӕмӕй хъӕуы фӕкӕсын, уый базондзыстӕм Мичуринхъӕуы маргъдарӕн фабричы кусджытӕй. Ӕппӕтӕй зындӕр цы у маргъдарӕн? Йе схӕссын. Мичурины хъӕуы маргъдарӕн фабрик фылдӕр кӕны дзидзайы куыст, райсынц суткӕ кӕлцау ахӕм цъиутӕ ӕмӕ сӕ схъомыл кӕнынц 45 фӕндзай боны. Райсӕм суткӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм цъиу гыццыл. Ӕмӕ йӕ сывӕрӕм, ӕмӕ йӕм зилӕм, цӕмӕй йӕ цуры уа хӕринаг, донцух ма уа. Ӕмӕ гъеуӕд рӕзы, ну кӕсын ӕм хъӕуы постоянно. Цӕмӕй карк куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕза, йӕ дзидза та хӕрзад уа, уый тыххӕй ам уадзынц хи холлаг. Нахтор, мӕнӕу, соя, хъӕбӕрхор кӕд вӕййы, уӕд хъӕбӕрхор, змих, ну, исты цалх йеддӕмӕ фӕразонты. Хӕдзарады ис дыууӕ цехы, алкӕцыйы дӕр цӕуы 15 000 цъиуы онг. Уыдонӕн се схӕссыны хӕрдзтӕ хатгай базары сӕ уӕй кӕныны аргъӕй фӕфылдӕр вӕййынц. Йӕ бӕллӕх ауӕй кӕнын ӕрвӕййы афтӕмӕ. Йӕ ауӕй кӕнын та у базар рад куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Уӕвгӕ хӕдзарад архайы хи фӕрӕзты фӕрцы хӕрдзтӕ ӕхгӕныныл. Уымӕн сӕм ис хи быдыртӕ, уым ӕрзайын кӕнынц холлӕгтӕ. Уӕлдайджынтӕй сӕм цы баззайы, уымӕй та хӕссынц стурвос. Нырма уал сты 30 сӕры. Цыбыр ныхасӕй, куысты фӕтк афтӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй хи фӕрӕзтӕй сӕ бон уа архайын. Уӕдӕ цехтӕ дӕр ифтонг сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уӕлдӕр куыд загътам, афтӕмӕй уалдзӕг къӕлиндармӕ гӕсгӕ райдыдта быдыртӕ цӕттӕ кӕнынц фидӕны тыллӕгмӕ. Уыцы иу рӕстӕг каст цӕуы фӕзыгӕндты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Фосдарджытӕ та архайынц дарддӕр дӕр сӕ фосы зымӕгиуат ӕдыхстӕй ӕрвитыныл. Ӕрыдоны районы йӕм куыд бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ныхас кӕнӕм фосы зымӕгиуат куыд цӕуы Ӕрыдоны районы, уый фӕдыл районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Дӕ бон хорз. Сталбег, зымӕг фӕцис къӕлиндары нымадмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уӕддӕр нырма фосы зымӕгиуатӕн йӕ хабӕрттӕ кӕронмӕ нӕ хӕццӕ сты. Куыд цӕуы, уӕвгӕ куыд ахицӕн ӕмӕ дарддӕр куыд цӕуы районы фосы зымӕгиуат? Бузныг, Лада. Иумиагӕй растгӕ районы зымӕгиуат ӕнтыстджынӕй цӕуы. Холлӕгтӕ алы хӕдзарад дӕр ис цӕттӕгонд, цас хъӕуы, уыйбӕрц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нырма цы цыбыр рӕстӕг баззади, уыцы рӕстӕг дӕр рӕсугъдӕй арвитдзыстӕм. Нӕ уалдзӕгыл дзӕбӕхӕй сӕмбӕлдзыстӕм ӕмӕ ӕнӕ къуылымпыйӕ хъуамӕ нӕ зымӕг иу ныхасӕй арвитӕм. Зымӕг фосимӕ зындӕр вӕййы, ӕхсыры ӕрдыгъд дӕр фӕкъаддӕр вӕййы сымахмӕ та? Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕхсырырдыгъд ӕнӕуи дӕр нӕм фӕкъаддӕр ис, уый тыххӕй ма йын ис бирӕ аххосӕгтӕ. Йӕ куы райсӕм иу ӕмткӕй, уӕд фаронимӕ абаргӕ ацы аз ӕхсыры ӕрдыгъд уыдис 74%. Мӕ фӕцыбырдӕр и, кӕд ӕмӕ нӕ дусгӕ хъомы нымӕц фылдӕр у, 1440 сӕры нӕм ис ацы аз, фаронӕй 300 сӕрӕй уӕлӕмӕ фылдӕр нын сты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсӕрдӕхт къаддӕр у, уый тыххӕй ма бирӕ хӕдзарӕдты фосы куыст чи кӕна, специалисттӕ дӕр дзы нӕй, стӕй дзы дуцӕг адӕм дӕр нӕ фаг кӕны. Стыр кадавар у, тӕккӕ фосы куыст чи кӕна, ахӕм адӕм ссарынмӕ зивӕг кӕнын байдыдтой, цӕмӕй ӕхсырдусгӕ хъом дарой хӕдзарӕдты, уый тыххӕй ӕмӕ фӕкъаддӕр ӕхсырдых дӕр, фӕкъаддӕр сты, уыцы куыст чи кӕны, уыдон дӕр. Загътай, хъугдуцджытӕ нӕ фаг кӕны, фосы дохтыртӕ та фаг кӕнынц? Нӕ фаг кӕнынц, нӕ техниктӕ дӕр нӕй. Уӕвгӕ нӕ институтӕй цӕуы, нӕ университетӕй, хъӕууонхӕдзарадон университетӕй цӕуы специалисттӕ рауадзынц, фӕлӕ хъыгагӕн, цӕмӕйдӕр фӕсивӕды нӕ фӕнды хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕнынмӕ ӕмӕ ӕндӕр алы рӕттӕм сӕхи айсынц, ӕндӕр куыстытӕ кӕнынц, фӕлӕ хъӕууонхӕдзарадмӕ та хъус ничи дары. Мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, уый тыххӕй мӕ район дӕр, республикӕйы фылдӕр районтӕ, иннӕтӕ дӕр сты хъӕууонхӕдзарадон районтӕ, ӕмӕ уыцы куыст хъуамӕ йе вӕзадыл дӕр уа. Ма кӕд исты цавӕрдӕр уавӕртӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕд цӕуой ацы хӕдзар, ацы Мӕнмӕ куыстмӕ? гӕсгӕ, раст зӕгъыс, уыцы хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр каст куы рцӕуид паддзахады рдыгӕй дӕр, республикӕйы сӕрдариуӕггӕнӕг хицауады рдыгӕй дӕр, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, парламенты дӕр исты уынаффӕтӕ куы рахӕссиккой, исты хорз хъуыдытӕ куы рцӕуид сӕ зӕрды, уӕд Чи сӕ разӕнгард кӕна ахӕмтӕ? Цӕмӕй адӕм се ргом раздахой хъӕууонхӕдзарадон куыстмӕ тыххӕй. Хъӕууонхӕдзарадон куыст бирӕвӕрсыг у, иу та ма дзы у быдырон куыстытӕ. Ныртӕккӕ уалдзӕг райдыдта, уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, быдырон куыстытӕ дӕр хъуамӕ райдайой. Ахсджиагдӕр ныртӕккӕ цавӕр куыст нымайут, цӕуыл архайут? Ныртӕккӕ мӕнӕ фӕвӕййынц сӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, техникӕ дӕр ӕмӕ мыггӕгтӕ дӕр, стӕй алы хъацӕнтӕ дӕр кӕцытӕ хӕсдзысты зӕхмӕ, йӕ хъӕзныгдзинад ын фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр тӕккӕ хатдзӕггонд ӕрцыдысты. Мӕнӕ нӕм ӕрӕджы уыдис нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарады министр ӕрфарста нӕ, куыд цӕттӕ стӕм, уымӕй дӕр, стӕй цы гӕнӕнтӕ ис мӕ цы ӕххуыс кӕндзӕн паддзахад дӕр ӕмӕ республикӕ дӕр хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн, уый тыххӕй нын лӕмбынӕг радзырдта ӕмӕ байхъуыстой хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ дӕр. Фӕлӕ цӕттӕдзинад афтӕ зӕгъӕм, мӕ 90% ӕртӕккӕ районы мидӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ къуылымпы ницы уыдзӕн, мӕ куыддӕр арӕзтӕг кӕна, афтӕ техникӕ быдыртӕм ратӕрдзысты. Загъта министр ам уыдис, министрӕн ма уыдис фембӕлд журналисттимӕ, ӕмӕ уым фехъусын кодта, маргъдарӕн куыст лӕмӕгъдӕр кӕй фӕцис, уый фӕдыл исын аххосӕгтӕ дӕр. Мах ӕрдӕбон ӕвдыстам Мичуринайы хӕдзарад, уӕвгӕ ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп дӕттам, разамонӕг ницӕмӕй хъаст кӕны, зӕгъы, адӕймаджы кусын куы фӕнда, уӕд хъуамӕ йӕхӕдӕг дӕр архайа, фӕлӕ уӕддӕр ис ма ӕндӕр хӕдзарадтӕ, ӕвӕццӕгӕн, районы, цӕмӕй тыхсынц уыдон? Раст ын куы зӕгъон, уӕд ӕртӕккӕ тыхстдзинӕдтӕ сын алы хуызы сты, къуылымпытӕ ӕййафынц алыгъуызон. Уый тыххӕй ма дзы чидӕр йӕ авналӕнтӕ фылдӕр сты ӕмӕ хуыздӕр сты, ӕмӕ кӕй кой кодта, уыцы хӕдзарад йӕ къӕхтыл уӕндонӕй лӕууы, фидар лӕууы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ зындзинӕдты сӕрты дӕр ахизы, йӕ рӕстӕгӕй дӕр спайда кӕны ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр цӕуынц. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм хӕдзарӕдтӕ, кӕцыты цъиу балхӕнын сӕ бон нӕ вӕййы, куы хӕринагмӕ цыдӕр аипп ӕрхӕссынц, уӕд та сын цыдӕр хостӕ нӕ фӕфаг кӕны ӕмӕ афтӕ къуылымптӕ куы вӕййы, уӕд йӕ къахдзӕфтӕ дӕр уыйбӕрц ӕндон нӕ вӕййынц алы хӕдзарадӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ уавӕртӕ, ӕз дӕр куыд загътон, рдӕбоны куыд загътон, афтӕ сӕ уавӕртӕ хуызон нӕ вӕййынц. Мӕ дзы къуылымптӕ чи баййафы, уыдон йӕ къаддӕр фӕкӕнынц сӕ цы сӕм и фосӕй, цъиуӕй уыдон, кӕннод та сӕ рӕстӕгмӕ бынтондӕр сыхгӕнынц. Йе рнӕм ис иу ӕртӕ цыппар хӕдзарады, кӕцыты сӕ корпустӕ абон иу сӕр дӕр нӕй. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕнӕ куы фӕхуыздӕр уа уавӕр, ома дзидзайӕн аргъ куы фӕфылдӕр уа, кӕннод та холлӕгтӕ куы фӕасламдӕр уой, уӕд банымайдзысты ӕмӕ сын куы фӕуа фадат, та кусын байдайдзысты. Ахӕм къуылымпытӕ дзы ис. Ома фермерӕн йе фтиаг канд йӕхи фӕллой аразгӕ нӕу, фӕлӕ ма базарады ӕргътӕй дӕр нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Базарады ӕргътӕ тынг ахадынц сӕ куыстыл. Уый тыххӕй ма йӕхи фосы куыст дӕр бакӕнын хъӕуы, цы хъуыддагыл лӕуд, уый куыст дӕр бакӕнын хъӕуы. Уӕдӕ йӕм кусгӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр сӕ мызд афоныл фидын хъӕуы. Уӕдӕ ма дзы ӕндӕр алыхуызон хӕрдзтӕ дӕр цӕуы ӕмӕ се ппӕт дӕр куы банымайай уыцы хъуыддӕгтӕ, уӕд бӕркадӕм дзы куы нӕ зайы, уӕд афтӕмӕй кусын кӕй фӕнды. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ис къуылымпытӕ, ис цыдӕр фарстатӕ. Ну, уӕддӕр махмӕ дӕр районы управленийы сельский хъӕуон хӕдзарадон, уыдон дӕр цӕуынц, районы цыдӕриддӕр хӕдзарӕдтӕ ис, сӕмбӕлӕм се ппӕтыл дӕр. Ӕмӕ нӕ бон цы уымӕй сын кӕм баххуыс кӕнӕм, кӕм сӕ фарсмӕ балӕууӕм, дӕр. уынаффӕтӕ, цыдӕр хъуыдытӕ сын барасттӕ сӕ кӕнӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм, куыд гӕнӕн и, афтӕ. Маргъдарӕн куыст чи кӕны, уыдон субсидитӕ нӕ исынц, уыдон ӕрмӕстдӕр кредиттӕ сӕ бон райсын нӕ, фӕлӕ уый хыгъд зонын, хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, ӕмӕ фермерон куыст кӕй фӕнды райдайын, уыдонӕн сӕ грантты бӕрц фӕфылдӕр ис. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ районы фӕфылдӕр сты уыцы адӕм, кӕй фӕнды фермерон куыст кӕнын, кӕнӕ та, зӕгъӕм, чидӕр райста грант ӕмӕ рацыдис ӕмгъуыд ӕмӕ нал фӕнды дарддӕр уыцы куыст кӕнын. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Фондз азы бакуыста ӕмӕ сыхгӕдта йӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр ӕмӕ ацыди хъӕууонхӕдзарады муниципал бардар. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ, ӕртӕккӕ нӕ районы ис 15 мӕ 20 хӕдзарады, кӕцытӕ райстой гранттӕ ӕмӕ кусынц уыцы куыстыл ныллӕууыдысты. Ӕрдзы иу дӕсӕй уӕлӕмӕ кусынц уже 10 азӕй уӕлӕмӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ сӕ къӕхтыл слӕууыдысты, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ уыцы гранттӕ сын тынг пайда фесты. Сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ райы, ис сӕм ахӕм адӕмтӕ, кӕцыты сӕхӕдӕг уже куыстмӕ райстой ӕмӕ сӕ бӕркад фылдӕр кӕны, сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Ис сын ахӕм уавӕртӕ. Ӕрмӕнӕ куы райсӕм, мӕнӕ уӕд фылдӕр аздӕхтой се ргом мӕнӕ дзидзайы куыст кӕнынмӕ. Рдӕбонӕй загътон, хсыр куыст дӕр къуылымпытӕ цӕуы, фӕлӕ дзидзайы куыстмӕ се ргом аздӕхтой. Мӕ кӕд фаронимӕ баргӕ нӕ дзидзайы лӕвӕрд паддзахадмӕ 100% уӕлӕмӕ у, уӕд уый уый фӕрцы у мӕ кӕд карчы дзидза нӕм уыйбӕрц нӕ ахады, нӕ фаг кӕны, уӕд ӕй мах ӕхгӕнӕм стурвосы дзидзайы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг хуыздӕр цӕуы мӕ абоны бон уымӕй пайда кӕнӕм. Ӕдзух не ргом аздахӕм уыцы фарстмӕ дӕр ӕмӕ халсарты куыст къаддӕр кӕнынц уый тыххӕй, ӕмӕ кӕм сӕ бакусой, уый нӕй. Уыцы фарст куыд ис алыг кӕнӕн? Уыцы фарстыл фыццаг аз нӕ дзурӕм, фыццаг аз ныхас кӕнӕм. Ермына министр ам куы уыдис, уӕд уый дӕр радзырдта, ӕрмӕст-иу культурӕйыл, дам, хъуамӕ ма лӕууӕм, фӕлӕ хъуамӕ мӕнӕ уырыссагау севооборот кӕй хонынц, ахӕм хъуыддӕгтыл хӕст хъуамӕ уӕм. Мӕ, дам, зӕххы бӕркад дӕр хуыздӕр уыдзӕн, йӕ тыллӕг дӕр фылдӕр уыдзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ халсарты куыст дӕр кӕнын хъӕуы. Афтӕ куы зӕгъӕм, ныртӕккӕ къуылымпыдзинад дзы цӕй тыххӕй ис. Мӕнӕ консервгӕнӕн заводтӕ куы нӕ уал уыдысты, уӕд сӕ продукци цы фӕкодта, куы нӕ уыди, мӕ аздӕхтой сӕ се ргом нартхор уӕддӕр уӕй кӕнын ис, ис ын Гӕнӕнтӕ кӕмӕй бакусай, ахӕм. Ис, фӕлӕ халсарты куыст та у мӕнӕ уырыссаг скоропортӕ сисӕ продукт кӕй хонынц, ахӕм у. Мӕ уыцы продукци афон куы нӕ ауӕй кӕнай, кӕнӕ куы нӕ бакусай, сты. Сталбег, ам ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, иууылдӕр куы кӕной нартхоры куыст, нартхор та марӕн зиан хӕссы, пыныдзухӕй уыцы иу ран куы садзай. Ис уым ахӕм специалисттӕ, кӕцытӕ дарынц сӕ цӕст мӕрмӕ, зӕхмӕ, быдырты фӕзуӕттӕм, кӕцытӕ бӕрӕг кӕнынц йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ кӕд дзуапп нӕ дӕтты домӕнтӕн, уӕд ивар, зӕгъӕм, баййафы. Ис, махмӕ дӕр ис муниципалон контроль кӕй хонынц, ахӕм нӕм ис, зилынц мӕ куыд куыст Ӕмӕ сбӕрӕг кодтой ахӕм рӕдыдтӕ? Фӕлӕ мӕнӕ ды кӕй зӕгъыс, йӕ хӕрзхъӕддзинад зӕххӕн хуыздӕр кӕны ӕви ӕвзӕрдӕр кӕны, ууыл чи кусы, уыдон та Россельхознадзор сты. Мӕ уыдон мӕ дӕр ис, мӕнӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыдоны нымӕц ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд сӕ бабӕрӕг кӕнынц, мӕ дзы зӕххӕй анализтӕ сисынц, мӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц, бакуыста, исты къуылымпыдзинад дзы ис визнӕй, мӕ уый фӕстӕ йӕ йын рахӕссынц ахӕм уынаффӕ, кӕнӕ хъацӕнтӕ бахӕс, кӕнӕ та зӕхх, ӕвӕццӕгӕн, искӕ у, кӕнӕ та ну, цыдӕр гӕнӕнтӕ йын скӕнынц. Абоны бон ма сбӕрӕг кодтой Ӕрыдоны районы Ис дзы ахӕм хӕдзарӕдты, кӕцытӕ ис паспорттӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕм. Зӕххы хӕрзхъӕддзинад ын кӕм сбӕрӕг кодтой, лабораторийы уыдон. Стыр бузныг дын. Уӕдӕ ӕрдӕбон загътай, хъугдуцджытӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ раздӕр рӕстӕг, кӕд абон техникон гӕнӕнтӕ хуыздӕр сты ӕмӕ фылдӕр сты, уӕд раздӕр та къухӕй дыгътой. Мӕнӕ ис дарддӕр ӕрмӕг сылгоймаджы тыххӕй, кӕцы йӕ къухфӕллойы стыр бӕркад хаста советон рӕстӕджы нӕ иумӕйаг къӕбицмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Емӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ дӕ, ахӕмтӕ нӕм фылдӕр куы дӕ, йӕхи бакуысты, йӕ зӕрдӕ кӕмӕ рухс кӕны, йӕхи бакуысты хӕдзарӕн бӕркад чи кӕны, уыдон фылдӕр куы уӕд республикӕйӕн дӕр ӕмӕ мах районӕн дӕр пайдадӕр стӕй бӕркадджындӕр уыдзыстӕм. Арфиаг ут. Нырыккон дуджы адӕймаджы къухвӕллой баивтой автоматикон кусӕнгӕрзтӕй суанг роботтӕй. Афтӕмӕй ма цалдӕр азы размӕ дӕр хъӕууонхӕдзарады бӕрӕггӕнӕнтӕ фылдӕр аразгӕ уыдысты адӕймаджы хъазуатон фӕллойӕ. Иу ахӕм фӕллойуарзаг хистӕримӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ равдысты. Это вот мои два удостоверения. На юбилейную медаль ветеран труда и отличник соцсоревнования. Евгения Сапунова сӕрбӕрзондӕй мысы йӕ фӕллойбонтӕ, 37 азы снывонд кодта Мичурины номыл хӕдзарадӕн. Йӕ хъазуатон фӕллойыл дзурӕг сты йӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ хуызистытӕ. Вот такая была, мне было 17 лет, когда я стала работать на ферме дояркой. 15 лет отработала дояркой. 17 лет было мне. Иу альбомы ӕрӕмбырд кодта царды хуыздӕр мысинӕгтӕ, йӕ балцы фӕндӕгтӕ. Куыд хӕдзарады хуыздӕр кусӕг, афтӕ архайдта Мӕскуыйы равдыстыты центры, уыд нӕ бӕстӕйы бирӕ горӕтты, суанг ма фӕсарӕнты дӕр. Как хороший работник колхоза, ездили по путевке по республикам Белоруссии, Латвии, Эстонии, ездили в Харьков тоже. Это вот отдыхали мы в городе, нас посылали от колхоза. Ездили в ЦИ, нас возили на курсию, на, на экскурсию вот. Ну, а здесь вот была тоже в этом Железноводске. Вот где-то мы были. По-моему, Брест. Город-герой Брест. Янка Купала, Минск. Вот она стоит, бабушка. Мы по туристической путевке ездили по 2 недели. Из города в город, из города в город. Вот тоже мы в доме отдыха. Вот я, это Варя. Этих уже нету, я еще живая. Я один раз была просто в Болгарии, потом по путевке была. В Москве была три раза. Ну, раз как посылали как передовую доярку, два раза вот по путевке была. Вы руками доили коров? Да. 18 коров группа, 14 коров руками доишь, а 2, 3, 4 в запуске. Ну, передой идут. А 14 коров 120, 140, 150 литров это за раз надаивали. Да. Утром, вечером? Утром, вечером, да. Во сколько вы вставали? 4 часа утра. 4 часа. Ну, сейчас не зима. Тогда была зима, вот, по колено снега. Да. А сейчас не зима. Сейчас, когда уже сюда перевели, вот на этот комплекс, ай, мы обрадовались. Вот меня в газету фотографировали, вот моя фотография. Это вот в Москве были. Этот, звеньевой колхоза «Рассвет», а я была звеньевая колхоза «Труд Сталина». Тогда был колхоз «Труд Сталина». А Мичурин он стал называться потому, что у нас площади 40 гектаров были эти, плодовые деревья. Начиная от вишни, черешни, персика, абрикосы, яблоки, груши, все было рядами. По несколько рядов разных сортов. И когда приехал к нам Кулов или Кулаев, я не помню уже, глава республики, у вас, говорит, сады как Мичурина. И поэтому назвался Мичурина, называлось это село. А было хутор Ардунский, наше село. Йӕ 85 азы сӕрты ракӕсгӕ Евгения ницӕуыл фӕсмон кӕны, йӕхи амондджын хоны, йӕ рӕстӕджы хъӕууон хӕдзарады фӕллойгӕнӕгӕн ахӕм аргъ кӕй кодтой, уымӕй. Фӕсмон кӕны ӕрмӕстдӕр иуыл. Прошли годы, как будто вода протекла. Это правда. Ахӕм уыд нӕ абоны хӕдзарадон равдыст. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уалдзӕджы хорзӕхтӕй хайджын уат, афтӕмӕй нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.